Kawan-kawan, ayo kita dekati bareng-bareng. Itu loh yang tadi menjadi pertanyaan. Nah, itu loh putih-putih itu loh. Putih terus ada ekornya loh. Tapi di atas kali. Saya bawa senapan. Oke, senapannya ya. Saya rasa di jarak jauh seperti ini kayak kucing. Tapi masa kucing nangsang di situ loh. Itu masih hidup loh. Itu ya. Oke, coba nanti saya pakai zoom. Oke ya, dilihat dulu ya. Saya ambil zoomnya dulu. Ini saya lihat dari jarak segini dulu. Kayaknya itu kucing. Oh ya lah, iya. Walah, kucing coy. Yuk coba kita lihat dari jarak sini. Oke. Itu siapa pula yang nangsangin kucing? Nah, itu kita bantu ya. Kita bantu turunkan ya. Oke. Ternyata berburu kali ini mendapatkan seekor kucing. Ya, seekor kucing. Mari kita tolong bareng-bareng itu. Nangsang. Nah, kelihatan ya. Itu kucing, tapi nangsang di atas kali gitu loh. Nah, oke, mari kita datangi. Kita tolong. Kasihan kok bisa nangsang ke bagian situ loh. Kira tadi hewan apa gitu. Nah, itu dia kucing. Alah cing, kok yang nangsang lu? Ngejar opo? Segini kelihatan ya, coba saya tolong. Mas Habib, kucing ternyata. Kucing sing nangsang iki. Iya. Emang. Aja rono-rono nyemplung le. Oh. Iso ternyata. Wah, lari. Alhamdulillah. Woi, iki wis suwi nang wit iki, coy. Alah. Tembaknya ketabrak telus kabeh. Bisa melihat kan kawan, di sini sudah ada bekas bulunya. Kemungkinan di sini sudah ada 3 hari di sini. Ya Allah, kasihan benar. Tak kira tadi saya lihat dari bagian luar ini kali ini, tak kira apa gitu lah. Loncat ya dari kali. Syukur didatangin orang terus ketakutan ya. Duh, basah nih. Kena lompatan kucing. Yang penting selamat. Jumat ini nembaknya bukan kucing, jadi nggak ditembak, nggak boleh. Oke, lanjut lagi. Kucing.